kui 40-aastal, siis me ei saanud enam siia kooli tulla. Siis ta muutus kõik. Ja siis mul oli täpselt samasugune tunne, nagu siis, kui mu isa maja nationaliseeriti. Kuidas me ei tohi nüüd enam? Nüüd on määratakse mojale sind. Minu klass üldse tuli siis poiste klassiks. Ja kuidas nüüd, kuidas on ju meie kool? Paraku ainult 15 lendu jõudis ära õppida enne 40. aastat. Ja nüüd alles tänavu tuleb peale 16. See 16. lend, kes siis on esimene lõpetaja peale seda. Isegi seda ei saa nagu öelda, kuidas suhtud iseseisvuse mõttesse, et see iseseisvuse mõtte domineeris absoluutselt ja täielikult. Ja nii, et see iseseisvuse mõtte domineeris absoluutselt ja täielikult ka siis, kui Eest ei olnud veel iseseise. Et see on nagu kõige vapustav. See ka, et kuigi tundus, et kuidas see iseseisvus saab olema. Ja seda keegi ei kujutanud ette, aga kõik olid veendunud, et see iseseisvus saab olema juba siis, kui siin oli 100 000 nõukogude sõjaväeles, kui siin olid kõik need raketibaasid, hävitajate baasid, kui need hävitajad, kui praegu 2 NATO hävitajad lendavad üle Eesti, see on see asi, mis on uudisväärtuslik, mis pannakse lehte. Aga tolle need nõukogude hävitajad lendasid regulaarselt üle Eesti. Nii et iseseisvus idee oli absoluutselt sügav veendumus, et see on meil käes. Uus Prantsuse leitsem oli alles tulekul. No see oli poliitiline otsus tolle ajal, et tuleb taastada kõik eestiaegsed institutsioonid, nende hulgas ka Tallinna Prantsuse leitsem. Nii et see ei olnud minu algatus. Algatus oli ikka endistelt lütsemlastelt, Iira Lemberg ja tema koolikaaslastelt. Ja siis, kui see poliitiline otsus oli juba toimunud ja juba linnavalitsusele ära kinnitatud, et uus kool avab uksed sellisel kuupäeval, siis alles hakati otsima direktorit ja muidugi selle mitu kandidaati. Ja siis lõpuks langes kandidaat siis minule, mulle tehti ettepanek. Noorim poeg sündis 91 ja mu vanim laps läks esimese klassi 91. See õigustatud. Ma panin ta Lasnamäe kooli. Ta käis esimese aasta Lasnamäe koolis. Väga tore oli. Aga siis kevadel lugesin ma ajalehest. Ja ajalehes oli väike kuulutus. Niisugune kummaline kuulutus, et Prantsuse lüütsium korraldab vastuvõttu katsed. Ja vastuvõtta katsed hariduse 3. Mingid Prantsuse lüütsiumid ei olnud olemas. Aga lehes oli kuulutus, et korraldada see vastuvõttu katsed ja ma leidsin, et kui selline kuulutus on, ma pean seda kasutama. Ja siis ma võtsin oma selle vanema lapse ka kõrvale ja tulin siia hariduse 3 oma kooli, kus siis toimusidki katsed. Ja need katsed korraldasid vanad vilistlased. Siin need katsed toimusidki. Mis edasi hakkab tulema? Seda ei teanud mitte keegi. Ma ei olnud ei jah, aga ei, ma ei olnud üldse mitte midagi. Ma olin täitsa indiferentne ja soovin, mitte mingist ei olnud. Ja kuidas te siis lõpuks jõudsete otsusele öelda jah? No see oli niisi, ma sõitsin Saaremaale ema juurde, kuna minu ema on eluaegonu lõpetaja. Ja küsisin ema kätnev. Ja ema ütles niimoodi, et ära võtta
vastus selle kohta, et see on ääretult raske, et see oli omal ajal Eesti kõige parem kool ja selle, kui nüüd satus sinna otsa ja läheb midagi viltu, siis on ikka piinlik. Ja. No võt, ja, aga ikkagi üldsus käis peale ja siis meil oli üks selline haridusamet juhataja proua Polli. No, tema seisukoht on selline, et kas aga lesi võtab selle koha ja me teeme kooli ja kui ta ei võta, siis me ei hakka kooli tegema. Sügiseks tuli välja, et see kool on ikkagi olemas ja nad on rääkinud välja omale ka hoone ja nad on rääkinud välja omale direktori ja see kool alustaski siis esimese ja teise klassiga. Strateegiat üldse polnud, sest ma polnud kunagi direktor olnud, aga ma olin olnud õpetaja. Ja siis ma läksin kõigepealt õpetaja kõlli ja õpetaja naabri esimese klassi tundi. Hakkasin nagu esimese klassi õppi, hakkasin õppima seda ametit. Ja õppisingi ja nii ka õppisin, kui lõpuks nagu tundus, et võib juba teise klassi üle minna. Ja nii visi sai siis 12. aasta ja kool oli valmis. Nii et ei alustanud suuri entusiasmiga, aga ega üldresultaat polegi eriti viga. Bonsoir, bonsoir, ma mere, ma sereanne, bonsoir, j'enlève ma perchere, près de vous pour ce soir. Va te chercher, mamie, reprenez-nous-y sans, servez-lui compagnie, un très petit mouton. Ma oma laps, kes siia sisse astus, et tema ongi siis esimene lend, kes siis esimesest klassist kuni lõpuni välja käis siin koolis. Et nende peal sai siis järgi praavitud ja katsetatud. Ja just see eksperimenteerimis ja see katsetamise julgus ja see valmis olek ja see, et nii palju nagu noori inimesi tuli tõesti nagu suure vaimustusega kaasa siia kooli tegema. Et see oli niivõrd vahva. Ja kogu see taas isesesmuse aeg, et nagu oled nagu hämmingus selles, et kuivõrd palju häid ideid inimesed on võimelised välja käima ja kuivõrd palju nende heade ideedega inimesed kaasa tulevad. See oli üdini positiivne periood.